Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sappoku, dimanapun berada. Aga karebatta maneng tu, mudah-mudahan madising-dising manekki, tetta namadising-dising to. Alhamdulillah sappo, siruntuki pengeng sibawa tetta ri channel Afka Turate. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, ri lalenna wettu cinampe'e, melo sika maccurita-curita lao ri pada yolota maneng mengenai Ambo Nai si. Jadi, iyaro fansna Ambo Nai addeppe memeng ni mai. Addeppe ni mai, titai makkeda aga si kareba terbaru pole ki Ambo Nai. Jadi iyaro berita terbaru melo palettukang manekki, silessurekku, sappoku. Alhamdulillah, uka innangnge YouTube dan saya menemukan channel Ambo Nai. Jadi, ajakkamana engka fansna Ambo Nai, tapi depa na subscribe i channelna Ambo Nai, tasappani magatti. Ya, jangan sampai tapoji ladde yaseng Ambo Nai, sianggota laddekki, tapi depa di-subscribe i channelna. Jadi saya lihat itu, uwita nangnge koro channelna sappo, baru-baru ita mengupload video satu minggu yang lalu, kalau tidak salah itu. Ya, satu minggu yang lalu. Dekko mita, loki mita makkeda maga na, jangan sampai mega reke koro aseng Ambo Nai. Ita bawang ni sappo. Jadi gambarnya seperti ini. Jadi engkaro Ambo Nai majjello mahelleng. Ero, Ambo Nai channel. Nah, video terakhirna wita koro, Ambo Nai bernyanyi bersama dengan istrinya. Jadi sappoku, para fansnya Ambo Nai, deppe ni mai, bara tangkalinga-tangkalinga kareba barunna Ambo Nai. Masya Allah. Engkaro upload video mengenai nama aslinya Ambo Nai. Ya. Siare-are ro komenna napadakka anggotae. Engka toro makkomentar makkada, "Wah, mettani naseng ri sesappo aseng aslinna Ambo Nai." Ya memang ko sikamponna memang kapang naseng aseng aslinna, tapi iyaro kasi tau de asenna, iya mani na fans naissengi Ambo Nai, viral mani rekeng, artinya mappeleng mani, nappa naisseng makkada aseng aslinna Ambo Nai, ternyata engka. Ya, kan de'na marigaga ya palettuka sappo, namanya juga kareba, yarega info. Ya, makkada istilahna kalloloe, makkada skefo. Sekedar info. Sibawa pirangnge, kan engka tu video koro makkada terungkap nama asli Ambo Nai. Ambo Nai dan pirangnge hanya nama samaran. Jadi memang kan asenna mi ko pellenna. Tapi Ambo Nai punya nama asli. Samanna makurang-kurang kessingi pencahayaan, sappo jolo itu di pintu. Nah. Ya, nulle maga, mapajang-pajang irita cedde. Nah, jadi iya onangi tommi tappa kan woki-woki asenna Ambo Nai. Saya cari di YouTube, tappa engka menre koro Ambo Nai bernyanyi bersama istrinya. Jadi saya coba klik, pada saat klik makkada, "Weh, alhamdulillah, engka tona channel pribadinna rekeng, channel pribadinya, The King of Leaking." Raja Leaking, silessuretta Ambo Nai. Jadi yang belum subscribe channelnya Ambo Nai, silahkan. Nah, ini nih. Atau matupi utaro ko, iya ko de' tamelo tapusing, matupi utaro ko riawa di deskripsinna, di link deskripsi, langsung bawang ni tapecce iyaro, nappa langsung toni tasubreker. Nah, apa ko sappo. Insya Allah, info yang kedua pole ri Tetta. Insya Allah, madising-disinni gondrongnge. Sehat-sehat ni, insya Allah mattajeng-tajeng mani pele-pele barunna gondrongnge sibawa anggotana sesae laingnge. Ya, mudah-mudahan sappo iyaro gondrongnge sibawa anggotana laingnge wedding nahibur manekki. Nasaba insya Allah, yekko terhiburki tu artinya matennang-tennangki pappeneddingnge, sehingga narekko terhiburki mengkalinga-mengkalinga curita, yarega menonton-nonton pele-pele pendek makkoro, ya, yekko lucu, alhamdulillah, yekko terhiburki, alhamdulillah. Mudah-mudahan tapoji manengngi sappo. Insya Allah, Tetta de tu napaja berkarya, mengupload video narekko tapoji mui. Nah, iyami ko de tapojiwi ya nonno seddi sumange. Nah, jadi de to illoi sappo makkada subrekeri. Nah, nasaba iyaro ritella e subscribe, wanu ita samanna otomatis yaro. Yekko dipoji ceddie channel, ceddie video, pasti otomatis ero taggetteng iyaro jaritta untuk pesse iyaro tombol subscribe. Ya, nasaba mungkin karo koro video ero ipoji-poji, akhirnya mattajeng siki video-video monrina makkoro bangsana rekeng. Nah, jadi pada toni channelna rekeng Tetta. Engka mana mungkin ri lalenna ri channelna Tetta ro engka video tapoji sehingga mattajekki video bangsana ero. Kan ero video ke marupa-rupa, engka tona maccerama, engka tona maga, sappo. Ya, jadi tergantung mani bawang idi maneng makkada video aga tapoji. Apa koro kira-kira sappo. Ya. Lupai pada biasa sappo. Kopinna Tetta. Kopinna Tetta. Ya, santai ke sappo. Iyaro ritellai kehidupan, natotongeng sappo, mesti dinikmatiwi. Magi-magi pabberena Puang Allah Ta'ala, inikmatiwi. Ya, pahit manis kehidupan itu harus diterima. Nasaba yekko pabbere pole ri Puangnge, degaga lesseranna. Apa ko rekeng iyami parellu elo ko Puangnge, "I Puang, taringengekka iya engkae pale paccoba yarega ujian engkae melo tawerekka kasi Puang." Nah, apa ko rekeng kira sappo. Jadi insyaallah, lisu kapengeng ri sininna sappoku, elo doangeng kasi selessuretta iya engkae monro ri Kampung Mariawae, terutama Kabupaten Wajo dan daerah-daerah lainnya. Maini to pada melo doangeng kasi silessuretta, nasaba bosie wita samanna pina pammulai. Artinya iyaro waie banjire nappatui kasi melo napammulai. Megaro silessuretta, aga sennaro, nakenna lempe, akhirnya dena nonroi bolana kasi. Bahkan engka berita iwenni wita, engka bola mali namalireng banjir. Saking maladde'na wae sappo, tarakka kasi ero bola. Nah, ko de usala menurut info, di Cempa. Ya, di Cempa. Ya, mudah-mudahan sappo ero silessuretta maneng nakenna kasi paccoba musibah, riwereng maneng ri Puang Allah Ta'ala sabbarakeng. Na insyaallah iyaro nakenna musibah risellengengi Puang Allah Ta'ala, agi-agi engka napunnai, nalai Puang Allah Ta'ala, nassabari lempe, nassabari wae. Konro kapang sappo, tetta melo dampengi narekko engka teppasala ri lalenna ada-adakku, ri lalenna bicarakku. Upaccappurini adakku nasaba upadana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.